kaisa issue no twino tini hwnkhe belai kheno burning issue. A burning issue hwnkhe Saikat Talapatra bo chini borok rokno ba chwng bwrwi rokno bishes khlaiwi, even Rajmata ni simi arombo khlaiwi chwngno bo sakha je chwng Chinese aunty, Chinese dalali, poder por kok hamya hamya khlaiwi, bubagrano ang obo ucharon bo khlainani muchungya. Poder por khe bono ekdom belai kok hamya sakha chini Rajmata. Je Rajmata raja rokno jonmo rwnai, a Rajmata no obo hai khe lachima songsa khlai bono khlaikha. India ni kaisa ain ni mutabek khoroksa bwrwino omo hai khe, khoroksa bwrwino wngthok chwlano wngthok omo hai khe slang language, aswk khe dirty language, aswk khe simahin kok bai khe kebono kebo hwnwi maya. Bwsak tangna to belai khe hachalno kok, omo bai ek dhoroner crime, belai kheno crime kotor. Je bo sakha je Chinese aunty ba Chinese dalali chini bubagrano. Hwnkhe aboni bagwi chwng thangnai July maso chini chwrairok Kokborok script no twi kaisa borok deputation governor ni aro rwlaina thangthani. Abono bo eto khe bul bekha khlaikha, eto khe haya bekha khlainani thangkha je chini aborok chwrairok chuak nungjak pho, orono phawi lengta dol pho, orono ugroponthi pho, orono chini sohorni upor omo hai khlai tongphaibaio, house khlai mai khlai tongphaibaio, aborokno ongko khlainani nangnai, omo hai khe mane sursuri jeta danga, pahari Bangalini bisingo ekta sursuri bo kaisa communal kaisa kok samani. Aborokno twi chwng bwrwirok protibade, a bisoino twi protibade chwngno achugwi chwng press meet khaikha je obono, a bisoi a dinni ghotonani 14 tarik June ni abo ghotona khe puropuri chwrairokni student ni script ni bepar. Student rokni life ni matter. Hwnkhe bono twi se borok, tamo hwnai borok kaisa achuk laimani. Borok deputation achuk laimani, tamo hwnai governor ni aro borok sanmung bwlai rok rwlaimani. Abono twi bo je omo hai khe kok samano twi chwng je srai srai khe sanani thangthani bo tei waisa chwngno ekdom podre por khlaiwi chini borokno kasil sugwi bo Chinese aunty rok podre por khe hwnkha. Hwnkhe abono twi no chwng soisuk maliya wngwi chwng case rwkha, orono NCC o tei chwng crime branch o bo rwkha, ta West PS, right? Hwnkhe aro bo chwng rwkha, omo hai khe sara Tripura rajyo 19 tarik o hwnkhe no sara Tripura rajyo no chwng case rwkha PS o, protita PS o, hwnkhe abono collection khai chwng enclose with chini IO tei chini advocate, advocate ni bumung tamo se kwmung, Samrat Kar Bhowmik. Chini advocate ni bumung khe Samrat Kar Bhowmik, tei chini IO ni bumung khe Saurabh Sen. Aborok belai kheno kwrak fight khai tongo, chini joto evidence no twi borok kwrak fight khai tongo, thangnai no High Court o khlaikha, boni pore kheno District Court o khlaikha. Chwng present tongo, chwng bwrwi leaders rok present tongo, chwng witness adino thanglaikha. Hai phano chwng naimani kha khe non bailable, bono bail rwya na tei, tamani kha khe naidi, ang thangnai o bo sakha, kutta eba kheno bono tamo hai sanai bono pet swi no chwng rio, belai kheno samung nango, bo bahai no belai kheno chwngno chubao, hai phano jephru swi borwi thango abono kheno ma bwthar hom hai, bwthar di homani ya, hai phano he should get the capital punishment. Boni neijo boni ekdom tamo hai boni sasi manani upojukto hwnkhe chwng dabi khlaio. Bo sara jibon bo jail bising tongthung, bo non bailable kaisa boni dhara rwjak thung, aboni simi kaisa naimung, karon bo borok kaham rokno bo tamani kwbangma khoti khlaio. Not only Tiprasa, even Bengali, jotono no bo yakaliya, even CM, chini ex CM chini Biplab Deb ji, bono bo khlaikha, tini chini abo present chini CM tongnai Doctor Manik Saha, bono bo haino bo belai kheno slang language khaikha, even chini Mohila Commission ni chini Jhorna Debbarma, bo bo haino obono twi bo case filing khaikha, aboni bai boni hearing choli tongo, boni belai kheno kwrak saja no wngwi tongo, kwbangma dhara no twi no bo tamo nai gerapjagwi tongo, hai phano aro bisingo teisa pressurize khainani bagwi, teisa chwng tamo nai mojbut khainani bagwi chwng obo tamo nai sanmung bwlai eba kheno reminder rwmani tini chwng NCC PS o. Aborokni somonde to chwng siya, hai phano chini Tipra Mothani wngwi chini Tiprasa rok khe tini hai salo joto jaga rwjagwi tongo, joto PS o. Abo to chwng chini tabo jeta chwng NCC o phaimani hwnkhe borok chwngno receive copy khlaiwi belai kheno nango hwnwi borok sakha. A borok belai kheno borok chaya, abono belai kheno sasti rwna nango hwnwi borok sawi chwngno receive copy rwkha, abono receive copy. Boni tabok ni wngkha kheno bini kwbangma dhara no twi bo kaisa remand cholwi tongo. Puila sikha 7 din, tabok tei 7 din, I mean total 14 days. Obo hai wng tongo. Hwnkhe boni pore tei bwskango tongma rok nai aborok to ang tei sigra liya. Boni case cholwi tongo hai se khe. Sab sab sokphaikha ma'am nongni je o deputation ma jaga o? Yang digi tongo mwnai Swapnati, bo khe central ni secretary TWF ni, yang digi member Bisakha Debbarma, central ni TWF ni member, obo hwnkhe chini Purabi, bobo central ni no TWF ni member.